Mon bann zanmi, dernyerman mon'n tann en kantite rimer e lakizasyon. Enn fek sorti, mon fek war bomaten, zot dir LDS konman i pe vini, i pe al fer monte taks. En taks ki apel capital gains, en taks lo dividends. Zot pou sanz taks lo income tax, ou ki ganny en lapey, ou pou bezwen pey plis income tax lo ou lapey. Mon pa konnen ki beg e dan ki biro zot ti al bet sa mwan. Zanmen in deza monte dan Konsey de Minis, zanmen in form parti nou plan. Sa i fer Seselwa. Yer dan sa rally, rent a crowd, nou tann Afif pe koz mansonz. Anmerd Afif i konbyen? Sa bann tax reforms pe vini. E ler i vini Sesel, ek Seselwa pou noye. He was just in damage control and trying to play it down. I pa'n dir, and I quote, "We will not do it." Akoz? Ki sa ki pe kasyet? Minis Finans an 2024 ti dir sa bann tax reforms pou vini an 2026 ek 2027, ki enkli compulsory employee registration for tax. Ki mannyer Afif i kapab dir i pa'n konn nanryen lo sa? Ler Hassan li vin dan Lasanble, dan budget speech 2024. Sa bann boug mansonzer, zot promes en zafer e fer tou lekontrer. Mon bann zanmi, dernyerman, mon'n tann en kantite rimer e lakizasyon. Enn fek sorti, mon fek war bomaten. In dir en kantite zafer. Zot dir LDS konman i pe vini, i pe al fer monte taks. En taks ki apel capital gains, en taks lo dividend. I dir zanmen in deza war sa dan kabinet, zanmen in form parti nou plan. Sa, Vis Prezidan Afif ki dir sa, dan rally Dimans pase lo Freedom Square. I annan en mo ki'n servi, de mo ki'n servi, en kantite rimer, kantite rimer e lakizasyon. Prezan mwan, mon pou fer komanter lo sa de mo. Eski Vis Prezidan Afif pa'n fer rimer lo dimoun? Ozordi, ou war, in tann en kantite rimer. Be eski vre sa ki ve dir, dimoun in tann en kantite rimer lo sa zafer fer monte taks e lakizasyon? Eski li, i pa'n zanmen fer lakizasyon lo dimoun? Ozordi, nou pou bezwen koze. Si Vis Prezidan Afif in dir sa Dimans pase, eski zot annan konsiltasyon serye anver nasyon Seselwa ler zot fer cabinet meeting? Eski tou sa ki zot koze dan kabinet, zot tou zot konnen? Sa i bann kestyon ki nou bezwen demande. Akoz ler mon ekout li pe dir sa la, zanmen in deza annan sa lo kabinet. Prezan, mon demann mon lekor, be ki mannyer i zanmen in deza annan sa lo kabinet, e zanmen in deza annan sa dan plan LDS? Mon'n fatige dir, war Vis Prezidan Afif, i koz pa mansonz, lalang serye. E si ou pa port atansyon, ou pou tonm dan sa rigol kot i anvi anmenn ou. Seselwa, port atansyon. La napa dakor ek Ahmed Afif, napa dakor ek Ramkalawan, napa dakor ek LDS la. Nou bezwen get fe ki devan nou, si i pou benefisye nou, Si nou pe ganny byen dirize. Mon pou met en lot video, apre nou a kontinyen koze. Mr Speaker, aprezan nou ava bouz lo bann nouvo polisi taks ki gouvernman pe al entrodwir. Premyerman, i annan taks lo saler e benefis non-monneter. Gouvernman pe vin avek en lot faz reform lo taks lo saler ek benefis non-monneter pour lentrodiksyon en deklarasyon taks par bann endividi. Alors, gouvernman pe travay lo en nouvo striktir taks lo saler. Mr Speaker, sa bann striktir parey i egziste dan bann lezot pei. Sa nouvo striktir pou ganny fer an de faz. An 2026, tou bann endividi pou anrezistre avek Komisyon Reveni Sesel. An 2027, nou pou konmans sa nouvo striktir taks lo saler ek benefis non-monneter pour lentrodiksyon en deklarasyon taks par bann endividi. Avan nou kontinyen koze, i annan en keksoz ki mon pou met devan, en fraz ki Seselwa i kontan servi. Ki kantite atoufler zot atoufer? Prezan nou debrouy sa video. Le 11 Oktob 2024, get byen lo sa pti video zot a trouve dan son background. Le 11 Oktob 2024, 11h36 segonn, 11h36.42 segonn bomaten, ladres Bidze, ansyen Minis Finans, Hassan, i dir sa: Mr Speaker, aprezan, nou ava bouz lo bann nouvo polisi taks ki gouvernman pe al entrodwir. Premyerman, i annan taks lo saler e benefis non-monneter. Gouvernman pe vin ek en lot faz reform lo taks lo saler e benefis non-monneter pour lentrodiksyon en deklarasyon taks par bann endividi. Alors, gouvernman pe travay lo en nouvo striktir taks lo saler. Mr Speaker, sa bann striktir parey i egziste dan lezot pei. Sa nouvo striktir pou ganny fer an de faz. An 2026, tou bann endividi pou anrezistre avek Fon Reveni Sesel. An 2027, nou pou konmans sa nouvo striktir taks lo saler ek benefis non-monneter pour lentrodiksyon deklarasyon taks par bann endividi. Ler Minis Hassan, le 11 Oktob 2024, 11h36 minit 42 segonn, in dir sa. Eski in pran sa dan li menm, zis konman Hassan, Minis Finans, pour li vin anmenn sa dan son speech Bidze? Ouswa in bezwen annan diskisyon lo latab Cabinet of Ministers, kot li Vis Prezidan i asize e i chair par Prezidan Ramkalawan? Kot i ti ete li? I pa ti koz lo la, i pa ti debat lo la li? I pa ti konnen pour dir sa pe al ganny met devan dan speech Bidze? Selman i dir dan Cabinet, zanmen deza annan sa ki zot in koz lo la. E i pa konnen kote sa i sorti li. Mon bann frer, mon bann ser, nou konnen ki nou pe deal avek Ahmed Afif. Ahmed Afif, i annan zistwar in sey kree Sesel. Ozordi, i kandida vis prezidan. E ler prezidan i ale la, dan dernyen 5 an la, li ki pran kontrol pei, eski i pa pe mislead nou? Mr Vice President, Jerry pou bezwen koze, akoz status quo must be challenged at all time. In annan serten legzersis ki'n arive dan sa pei, kot Vis Prezidan Afif in dir i whistleblower dan 50 milyon dolar ki zot dir in perdi lo sa kont SMB dan son kont dan Labank Baroda Langleter. Tranzaksyon la in ganny fer, li Vis Prezidan i dir pa konn nanryen, li whistleblower. Mwan, konman Jerry Soffa, tou fransiz e tou respe, mon pou dir Vis Prezidan pa en whistleblower dan sa tranzaksyon 50 milyon dolar, mon'n deza dir e mon pou kontinyen dir, e i annan Onorab in dir li dan Lasanble Nasyonal e i pa'n kapab ni reazir. Sa Onorab i dir li, wi, Ahmed Afif, ou sinyatir lo sa dokiman pour transfer sa 50 milyon, apre ou vin zwe rol ou whistleblower. E mwan, mon a repet mon pozisyon konman Jerry Soffa. Inisyal Ahmed Afif i lo sa dokiman. Mon krwar depi bon pe letan mon pe fer video, mon kontinyelman anmenn sa devan. Ozordi, laverite ki Hassan in anmenn dan Lasanble, dan rally, i vin dir zanmen zot annan sa plan pour fer. Mon ava anmenn en lot kart lo latab, mon a met ater ki konsern nou Vis Prezidan ozordi. Akoz avan nou al fer desizyon pour vote la, pour vot pour Ramkalawan ek Afif la, nou bezwen asize reflesir. I fer alegasyon difamasyon lo Kaptenn David Savy ki ti travay Air Seychelles. Kaptenn David Savy i anmenn li ankour, i ganny war koupab. I ganny kondannen 50 000 roupi. Mazin ki dat Jerry Soffa pe dir sa ankor en fwa. Mon'n deza dir. I fer rapel. Sa rapel ki fer rapel, i perdi kot Lakour Dapel. Lakour Dapel i mentenir sa santans. I war li koupab. Wi, ou'n fer difamasyon lo Kaptenn David Savy. I mentenir sa santans 50 000 roupi. Se lekout Jerry Soffa. Mon pa konnen si i a taye, i ava al fer sa taler apremidi. Selman la, la ki Jerry Soffa pe dir, up to date ler mon pe koze. Konnen konbyen letan Lakour Dapel in zet sa zafer laba? Oli sa 50 000 roupi ki'n dir li pey Kaptenn Savy? Eski in peye? Sesel, Jerry Soffa i demann sa kestyon. Eski sa 50 000 roupi ki'n dir pey David Savy? Akoz Lakour Dapel, dernyen lakour, mon krwar ki ou bezwen al fer rapel laba. Ou perdi, dir ou pey avek ou larzan, still ou pa ankor pey ziska ozordi. Nou trouve lekel ki nou pe deal avek? Eski nou trouve? Konnen mon pa pas mon letan pour mon vin rakont zistwar. Me sa ki rakont zistwar, se en boug ler i war en group dimoun i anvi konvins ou, i dir ou sa ki i anvi dir ou, ki i krwar pou dir ou pou kontan. I dir ou pou napa taks ankor, sa rimer. Selman, 2024, dan diskour bidze Oktob, Minis Finans sortan in deza fini koz lo la. Li dir ou ditou, kabinet napa sa dan plan. I kapab pran lefe 2027, i kapab pran lefe dan milye 2026, akoz i dir ou pou fer de faz. Be plan ti la, li i dir ou ti napa dan plan LDS. Ti napa dan plan LDS, me ki Hassan in vin dir la? Ki in vin dir? Sesel, nou toultan tann koz laverite, pa akoz nou dan sa letan eleksyon ki ou vini, ou bezwen vin vann mansonz, akoz ou konnen mansonz pou vann pli vit ki laverite. Lekel ki ti dir sa? Lekel ki ti dir sa, Seselwa? LDS pa kapab diriz Sesel. LDS i kapab diriz Sesel ek lalang. Nou pou bezwen dakor sa. Kot zot asize pe ekout mwan, i Prezidan Ramkalawan, i Vis Prezidan Afif, okenn minis dan kabinet, okenn MNA, okenn aktivis, okenn siporter LDS, i bezwen aksepte sa pei parey i ete, akoz nou ganny dirize par lalang ki ganny denonse dan Labib. Ki nou pa devret sivre lalang Akoz lalang i kont prensip nou Kreater ki tou le bomaten mon fer refleksyon ek li. Kwa ki mal la ki mon'n dir? I tonm zis lo la. Legliz i kont prensip lalang. Zot tay dan legliz, zot al priye. Zot dir ou Bondye, zot nonm Bondye anven, ki dan Labib osi i dir ou pa fer. La la problenm Sesel. Sesel, la la nou problenm. Annou pa tonm dan konfli ek nou Bondye, ek nou Kreater. Annou tir malediksyon ki'n ganny mete lo nou. Annou pa fer plezir zonm, akoz i pa pou anmenn nou okenn par. Akoz Satan pe travay pour li ganny bann solda, akoz i konnen son letan pe fini. Seselwa, debout, pran desizyon dan ou lanmen. Bliy sa lenfliyans fer ou eksite pour divize. Nou bezwen inifikasyon dan sa pei. Ki mannyer nou pou annan sa? Eski nou war lalimyer ek LDS? Non. Akoz mon pou dir non? LDS, tou koze ki zot koze, divize. Ou pou divize. Ou bezwen annan sa lafors. Ou bezwen debout lo lafwa. Annou kontinyen priye ziska ler Sanmdi arive, menm apre. Annou sers nou delivrans, se laverite ki pou delivre nou. Be sa bann boug nek i vini, fuel nou ek lalang. Eski nou war semen ladelivrans? Mwan mon pa war. Ou konnen akoz mon pa war? Akoz mon koneksyon ki mon'n fer avek sa Lespri Divin, in anvoy mwan bomaten devan Sesel. In anvoy mwan eksprim mwan dan sa fason. E ler mon eksprim mwan dan sa fason, mon santi kouraz i vin plis la sa moman ki mon pe koze. Napa okenn imen ki'n anvoy mwan la. Mon annan mon sipor, ki mon donn sipor politik Dokter Patrick Herminie. Me mon pe vin koz sitiasyon Sesel, mannyer nasyon Seselwa i ete ozordi. E sa i sorti dan Jerry. Mon resers mon'n fer mwan, akoz mon kontan tou Seselwa, mon kontan mon pei, akoz mon drwa mon pei. Dan sa ka ler i plere, mwan osi mon plere. Mon pa anvi nou plere, mon anvi ki nou tou nou ganny sa ladrwa de viv pour nou kontinyen viv ziska nou dernyen zour lo sa later. Ler sa Lespri Divin pou bezwen nou, nou ava al viv sa lot lavi kot nou eksperyans en lot kalite mannyer. Akoz napa personn ki'n al laba ki'n retournen pour dir nou mannyer i ete. E nou, nou bezwen fer sir. As long as we live isi lo sa later, nou bezwen viv, si nou dir nou en kretyen, nou bezwen al eksperyans sa lot lavi. Akoz toulezour nou tann defen entel, entel in fini, in fini, in fini, nou senpatize, me sa i sa laser ki al anba later. What about the soul? Kot i ale li? Kote nou ale? Personn pa'n dir nou koman i al viv apre. Be mwan mon lafen pour konn sa lot lavi mwan. Mon'n prepar mwan, mwan. E mon pou kontinyen prepar mwan. Alors, mon bezwen partaz sa ki bon pour nou tou avek Sesel ek tou Seselwa. Bonn sans zot tou, ekout sa video e fer en bon swa ler zot al vote. Pour nou bout eklersi, otan ki posib, annou nouri nou pep. Nouri nou pep avek laverite. Akoz mwan, mon pa ti ava kontan ki nou pep, espesyalman dan sa lannen eleksyon, kot nou pep i ganny nouri avek sa ki pa vre, avek mansonz. E aprezan mansonz li, parfwa i pli fasil pour vann mansonz ki pour vann laverite. E nou konnen ki mannyer bann cheap politics parey nou apel li, e pour mwan sa i en legzanp cheap politics, politik bon marse. Alor, pep Seselwa, get byen sa voyaz ki zot pe al elekte o pouvwar. Me mon sel keksoz mon anvi dir avek zot, pa zanmen elekte Wavel Ramkalawan ankor o pouvwar. Piske sa boug i en manter, sa boug in tray nou, sa boug i enzis, sa boug i kas lalwa, sa boug i en diktater, i en dimoun ki fer bann komann pour li manipile tou dimoun. Vote him out, tir li. Vot en lot in. Sa lot ki nou vot in, apre nou a konnen si i pe mal fer, nou a tir li ankor. Si ou le knockout, I senp. Vot Herminie in. Sa i ava apel en knockout. Senp ki sa. Sesel, mon mazin ou, mon anbras ou, mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit Montanny Trwa Frer, espir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer, pran bennmer ek mon bann frer. Bwar en pti la.